Dam maw Zomi u le nau a kuamah peuh, Khitui Gospel Online nasepna panin ah na zia lam khut uh kong len hi. Halleluiah. Damna Mangpa Jesu itna thu teci pang nuam ing. Late 103 a neu 3 pan 5 i et ciangin ah, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka thahat theih nangin ah thupha namkim hong pia hi. Late 118 a neu 17. Kei ka si kei ding a, ka hing ding hi. Topa nasepnate ka gengen ding hi. Halleluiah. Nong thungetsaknate uh hangin ah Topa nong hehpih in ah, tuni-in ah ka innkuan un ah damna hong pia ahih manin ah, damna hong pia i Topa thu tuni-in ah teci a pang nuam hi. A beisa 2020 kum in ah COVID-19 natna a om hangin, limtakin ah a kikhung sikante thukhamte zui in ah ka inn sung uah om hithiat in ah, ka dai ah laisuang in ah, vai thupi mahmah a om leh phung hong set in ci-in ah ka phung nambat koih in ah, huang sungah lut loh a phamawh leh mask tuah inla na khut sil in. Tua ciangin ah, hong ngai mah ung, COVID-19 a bei ciangin ah kihawh kik ni cih tua teng lai ka suan leh, a pil tawh a hai tawh in ah hong gensia nainai hi. Thukham zui lo, sikan zui lote i gensiat pen ken phamawhsa lo hi. Kei thuman a kumpi thukhun a zuipa hong mawhsak uh pen ken phamawhsa keng. Topa hehpihna tawh a kikhung sikante zui in ah mi tawh kisawh lo ka hih man un ah, kum khat val cina het lo in ah ka om pah takpi uh hi. Ahi hangin tukum 2021 ciangin ah, a hual thumna COVID-19 natna kilawh baih mahmah hong tung in ah, i mi i sate gimin tawl in ah, oxygen kisam in ah, nak leklek in ah om ka muh ciangin, om thei nawn lo in ah, ka innkuan un ah i pan theihna na khat a pang dih ni ei ci-in ah kikum in ah, kithukim in ah, a tawpna ah hih nasep sem dih manin ah nat le sat i ngah leh zong kuamah kingawh kei ni ci-in ah innkuan thukimna tawh ka sem uh a, kei mahmah a pualam ah va vak in ah i van ding ka va zon kul, a cinate lakah ka va pai kul. Tua ciangin ah oxygen piakkhiatna sem ta ahih manin ah, a positive ngiatte i huang sungah hong lut in ah oxygen hong la, hong pia cih bang ahi zongin, huhna tuamtuam hong ngen in cih bangin ahi zongin ah, tua ciangin ah i van lei pawlkhatte tam man lua ahih manin ah inn pualam kinusia ngam lo in ah, tuate mah zong ei omna inn sungah kitum kawikawi ahih manin ah, tua tungtawnin tom gen leng ko innkuan zong nga tak positive mawk hi ung. A beisa kumin ka tate zong a pualam vakkhiasak lo in ah, zunkhum neite le sikhang khawng a nei, natna gil neite na ngah leh si hamtang zaw deuh hi ci ahih manin, tate aw, no pen khangno lai bangmah ci lo mah ding ahi hangin ah, kei na pa un thuak zo lo ding hing ci-in ah kum khat val ka tate bang vaksak ngiat lo hi. Tua bangin ah a na kidawm hi. Tua ahih manin ah ka tanu in ah hong test in ah a positive tak ciangin ah bangci hiam cih leh, pa aw, positive ci ahi hangin ah lau kei o maw hong ci hi. Bang hang hiam cih leh kei lau in ah a beisa kum khat val, vak kei un tate aw, na pa lawh kha nuteh a ci ngiat pa ka hih lam thei ahih manin ah, ka dah ding, ka patauh ding ka tanu lau mahmah in ah lunghimawh kei o pa ci hi. Ka positive ciangin ah ka upna, ka ngaihsutna laih hi. Zunkhum neite si hamtang deuh hi cih pen, tuni a kipan khel kul hi ka ci ngiat a. Zunkhum neite zong si lo hi cih teci panna pen kei hong pangsak in Topa aw ci-in ah ki-ap ngiat in ah, tuisa dawn pah hethet in ah, tuisa khawng dik hethat in ah, tua bangin ah upna tawh tha la in a si lo ngiat dingin ah tha ka la hi. Ni nih pen gim mahmah in ah ka veng ka pam zak liangin tau ngangngang in ka um a, oxygen teh leng tawm lua dih ahih ciangah teh nuam lo. Ka tanu lunghimawh lua, pa aw, oxygen teh ni, oxygen na dik kul kha ding hi ci. Teh leng tawm lua dingin oxygen dik dingin ah lum diang duang ding ka hih cianga lungsim nek tektek ding zong kisimai ding ahih cianga ut lo, teh lo ding ci ngiat. Upna tawh do, na khak kei. Nak khuh lua ka hih cianga ka kam khuahna kuang len kawma ka huh leh, khatvei bang nak kik thei nawn lo, huih dik thei nawn lo ka tuap hong kikhak cipinah, emaw ko a kisia thei ding khat hi ve e ci-inah. A hiangin upna tawh tha la-inah thu ngen. Ni li ni hong cin ciangin a zingsang ka thawh le na khak kei, gim lo mahmah ka hih cianga hih pen mawk sih theih ding mawk ve ci tho khet to, Pasian phatin lam ziahziah ka upna hi ngiat hi. Mi tampi lunghimawh ahih manin message hong tung ziahziah. Sia aw, tua bangin a na diang gawp kei in, na tuap tawldamsak in. Tua banga om pen hoih lo hi, kisi thei ding hi ci-inah hong lunghimawh hi, ka lungdam hi. A hiangin kei pen evangelist hi-inah ka upna hi mawk ahih maninah, diangto inah Pasian phat ing. Ni nih pen gim mahmah inah ka om hi. A hianginah, Topa inah hong zawhpih hi. Ze-etna tam mahmah hi lawmte. Upna tawh cina laite in zong tha na lak ding uh. Kei damna tungtawninah tha hong pia nuam ing. U Pau, U Hau Pau le ka Pu Sangpi hong leisak, mawtaw thak bang hong tung, mawtaw bu ka kikoih. Ka lupna paren pauh pan kimu ahih cianga hih mawtaw ka hawl kha mawk tam maw? Khat veiveite kei nungah a kibang ci zat tam maw cih khong ngaihsut nopna pen Satan in hong guan mawk ahi ve. Deih lo, Jesu min tawh ka nolh hi. Hih mawtaw pen kei zat ding ngiat, mi tampi ka huh nadinga Pasian hong piak hi, zang ngiat ding cih upna tawh la hi. In i lungsimah si ding cih khong tawh dawimangpa in hong ze-et baih mahmah ahih manin hih natna a nei kha peuhmah in pen si lo ding cih upna pen i lak ngiat ding. Tua pen Topa min tawh hong hanthawn nuam ngiat ing. Tua hi-in ah, kei zunkhum sang denin tu dongin ah, zunkhum zah a tang nek bek tawh pha lo-in ah insulin a kisun ngiat mipa hi ing. Ahi hangin ah Topa in hong hehpih ahih manin ah tuni-in ah, ka innkuan un ah, kei a kipan ka innkuan un hong damsak hi. Hih nasep i kipatin mipi kong hanthotna pen Esther a lian 4 a neu 14 hi-in ah, hih bang hunin bangmah hih loin na om cip leh Jew mite suahtak nading le noptuam nading thu mundang khat pan hong piang veve ding a, nang le na innkuanpihte na simang ding uh hi. Hih kumpi inn sung na tunna pen hih bang hun mah ding a, a tung na hih mel zong kua in thei ahi hiam? Hih nasep pen, mi huhna hi lo, i innkuan hotkhiatna nasep kei le na si ding hi ci hi ci-a note kong hanthot ngiat mah bangin ah, ko innkuan zong COVID-19 natna ngah kha leng ci-in lau-in ah kuamah huh loin a om hi leh ung, nga bang a si thei hi ung. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho pen man mahmah ahih manin ah i mipite dong tuah laitakin khut zepin en mawk loin ah hih theih bangbangin ah, huhna nasep sem ka hih man un ah Topa Pasian in ah hong nungtasak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih kumpi inn sung na tunna pen hih bang hun mah a ding a, Pasian hong seh ahih mel zong kua in thei a cih bangin ah hih nasep ka sep theih nangin zong Topa in hong hehpih in mawtaw a neu zong hong pia, a gol zong hong pia. Mi mawtaw kawm kul loin tuni mawtaw pi bang vial tampi tak antang puain a khamtung kah ta hi. Mawtaw sap kila ngei lo hi. Mawtaw neute zong, mat le zetin a tun ah a pai hi ta hi. Topa hehpihna in ah hih bang teng thupha ka san, ka inn sungah antang a ip 200 300 khol nading mun om. Topa thupha tawh oxygen tampi koih nading huang kicing mahmah. Hih bang teng khempeuh Topa in hong piak pen, Mordecai cih bangin ah hih bang hun a ding a Pasian hong piak ahih lam pen tel ka hih manin ah ka hih theih bang un ah na sem in ah Topa Pasian in zong nong thungetsakna hang un ah tuni-in ah ka innkuan un ah ka ngau un ah ka thahat ding bek uh kisam a sawt loin hatna zong nong thungetsakna hang un Topa in hong pia ding hi. Thu hong ngetsak khempeuhte, inn ah hong veh siavuan siamahte khempeuh a kipanin ah, zatui zaha tawh hong huh khempeuh, sum le pai-a hong huh khempeuhte tungah i Topa Jesu min tawh lungdamna hong ko ing. No le na suan na khak na tu na ta khang uh ah Topa in ah pulnatna tawh hong kipelhsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah note khempeuh mai-ah teci kong pang nuam a, hankhuk tung ding hong suaktasakin itna le hehpihna tampi hong pia. A si ding pen hong suaktasak bek tham lo-in ah tun itna le hehpihna tampi, ama gam a dingin khamangthang mat nadingin ka mipihte ka hotkhiat theih nadingin itna le hehpihna thupha tampi hong pia lai ding, hong zeksak ziahziah ding mah hangin a kammal in a si ding hong suaktasakin itna le hehpihna tampi hong pia ci hi. Kei ka si kei ding, ka hing ding. Halleluiah. Topa nasepna pen gengen teci pangpang lai ding khua tampi ah. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah kong hanthot nop pen i vekin mapang khawm lai ding hi hang. Hih bang minam bup dongtuahna taktak pen ei khangah zong hong piang kik nawn lo kha mai thei hi, a piang thithe nam hi lo hi. Tua ahih manin hih banga i minam bup i dongtuah laitakin ah na khat peuhpeuh sem kha lo a, bangmah pia kha lo pawl, bangmah sem kha lo pawl, bangmah vai-awm kha lo pawl na hih khak ding kong dahpih hi. I deih zaw kaih loh hangin ei khangah zong hong piang nawn lo kha ding. Hihte pen a piang thithe na hi lo hi. Nam bup dongtuahna taktak pen a piang thithe nam hi lo hi. Kei thei in ah zusakial hong tungin khuapi a ten bel thuak kha ken, a diakin ah lokho, singtang lokhote in ah nak thuak mahmah hi. Tua lai-in zong malkual lamteng a sem dingin ah ka lawmte tavuan kipia in, a diakin tua lai-in ah hong nak uh pen Philippines a om Mangte hi in ah, Go Mangpa pen Lamka a Gamnuam Christian Home a neipa Sia Pau Khua Lian hi in ah, a pa tawh ko na semkhawm, a Gamnuam ah zong kei zong nasep uh a, a vam ngiat pawl hi in ah, tua ahih manin ah saklam teng Pu Lal in tavuan lai-in ah gamgi zul a Pasian nasem teng tawh amau nasem. Kei pen Tawngpai hih khanglam, i mission nasepna lam Daigam lamah tavuan hong kipia in ah, tua lai-in zong zusakial lai-in ah antang tampi tak mah kihawm in ah, tua nasepna ah zong ma ka pankhak pen ka lungdam mahmah. Tua lai-in mawtaw kinei nai loin mawtaw zong tawm mahmah lai Kawlpi ah, lawm khat nang salon mawtaw kawmin tua tawh ka pai uh leh lampi ah a nuai lam khat hong sia zelzel in ah, a mawtaw pen niam ahih tak cianga mawtaw neipa lawm khat nang la thau, ka nau Sia Pau No la thau in ah, a nuai ah ta lo uh ahih cianga kei a makai mawtaw a haiza pa pen mawtaw bawla ka gawn thaman a nuai ah lut kha den kei, ka mangngilh mawh. Tua hi in ah zusakial lai-in ah kei pen khanglam teng a sem dingin ah tavuan hong kipia in ah, tua takah na kihel kha ing. Tua ciangin ah 2015 kum in ah Mencim tuikhang dongtuahna lianpi i minam sungah hong om leuleu in ah, tua lai-in zong tua mah bangin nong piakhia ziahziah uh a, tua lai-in ah hih i mawtaw gol pen i neih cil hi in ah thak mahmah lai. A masa penpen in ah Kawlte a khua uh tui in tum tai ciangin phawng khawng bawltawm gun kuang khawng tawh a Kawlpi lama hong taite Palik len gei dong tua tawh mawtaw va dawhsuk in ah a mi mahmah hotkhiatna nasep kisem. Tua man ciangin ah antang sikkang piakkhiatna nasepte kisem in ah i mawtawte Prado ahi zongin ah, mawtawpi four lane ahi zongin zat cihtakin a thak mah kizang in ah, ka lawmte bangin ah zanggam a kum khat na zat sang zong sia zaw dih vaw sia ci ta leh Topa'n tua ding mah hong piak hi ei ci-in ah, mawtawte gel tua in zong zatpi in kizang in ah khua tampi mah kihuh kha in ah, thangkai lam bang huhna pen ken mawk piak loin a mun a mual kan phot a piaktak taktakte bek piak ahih manin ah, thangkai lamah ten huhna hong ngette a piaktak mah hiam, a khua uh a cim takpi mah hiam ci-in ah cycle tawh va pai guah tam lua, lamlian teng kisia ahih cianga sakol lampi kizui, sing kiphu kaw bang aw, cycle dom den kei. A patna lam bel hat lai ka hih ciang ka tuk ciang banga ka tu papa Khen Khup kianga man hong zai oh, man hong zai oh ci-in ah cycle tawh tuk leuleu khua kizaihsak. Nitak lamte guahpi hong zu, lamla leisan nal lua, uiphuk suang, gul lumual suang vive, hamta buang, tuk le hang liam loh phamawh. Nitak lamte bel man hong zai ei kici, man hong zai oh kici zo nawn lo in ah, hong phong oh, hong phong oh ci-a putu a kihap lala in, a tawpnate ka cycle tua uiphuk suang lamsuk lakah hawl zo nawn lo ka hih ciang ka tu papa Khen Khup amah golzaw in ah, amah va hawlsuk. Tua khitte kei a la hong pai zel, kei ka khe tawh pai kiamkiam in, a zingteh tangval thate cial in ah cycle kawi lui ah hong zawng in a mi zong hong pum kaih in ah, Kawlpi tung zo liai ung. Tua bangin ah haksatna tampi tuakin ah i mite adingin 2015 kumin zong nasepna ah ka kihel khak manin ah ka lungdam mahmah. Tua ciangin ah tukum hong hi leuleu in ah i minam bup dong tuahna ah tuni ciang cinat lawh zen in ah ka innkuan un ah no teng tawh ma pangkhawm thei a i om pen lungdamin angtang mahmah ing. I minam bup adingin ka thungetna le ka ki-apna khat ahih mah bangin ah i minam bup dong tuahna a om ciangin ah kei zong khat veivei gamdang khawngah savei pipi a va tam thei zel khat ka hi hangin Topa in ah i na kam laitakta tawh kituaksak in ah i minam bup dong tuahnate ah a mi a ka kihel khak manin ah hampha kisa in ah ka lungdam hi. Tua ahih manin ute naute, hih bangin ah dong tuahna taktak pen i minam sungah a om den kei ding hi lo ahih manin ah hih haksatna a om laitakin ah a sem kha pawl, a gim kha, a tawl kha pawl i hih ding, mite tha pia a a hehnem kha pawl i hih ding, i huh zawh kei leh zong mi lungtang nat nading khawng kamvang tah cin mawk paupau lo in ah mite a hehnem thei, a it thei pawl i hih ding thupi sa ing. Mi tam kisi lua ahih manin ah pastor, Pasian nasem zong tampi si hi. Pawlkhat in thu genin lai a gelh ciangin pastor teng a si deuh danin a gelh hi. Pastor te bel percent tawm mahmah. Minthang zaw deuh, min thei zaw deuh, ki-it zaw deuh ahih cianga kipost ciat in tua mana i theih hi lel in ah mipi tam a kisi zaw thamtham. Ni khat in ah a kilomsih lai bangin 40, 30, 20 cih banga a kivui ciangin ah ni khat in pastor khat zong a kivui lo hun zong tampi om hi in ah, na theih khak loh mi tampi a si hi in ah, pastor tengteng tuam kei a kisisak hi zenzen lo hi. Tua ahih manin ah hih bang hunin mi thanem nangin ah gen tuak tawh gen tuak lo tawh mot gen ding hi lo in ah mipi a hehnem thei i hih ding thupi hi. Luka lian 13 a neu 1 pan 5 i et ciangin ah, tua laitakin tua lai-a om mi pawlkhat in Jesu kiangah Galilee mite in Pasian kiangah biakna pia-in a om laitakin Pilat in a thah mite thu a gen uh hi. Jesu in amaute kiangah, tua bangin hih Galilee mite kithat ahih manin Galilee midangte khempeuh sangin hih a kithat mite a mawhna uh lianzaw hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam? Hi lo hi. Ken kong ci in ah, na mawhna panun na kisik kei uh leh amaute mah bangin note zong na si ding uh hi. A mawhna thaman un a si hi lo hi. Jesu in a cih khit nungsang, Jesu sang na liatzawk kei leh a mawhna thaman uh hi mawk cih lo ding. Tua ahih kei leh Siloam tuibem gei-a tausang a puk lai-in a denlup mi 18te bangci ngaihsut na hi uh hiam? Hih bangin a sih manun Jerusalem khua sunga a teng midangte sangin a mawhna uh lianzaw hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam? Hi lo hi. Ken kong ci in ah, na mawhna panun na kisik kei uh leh note zong amaute mah bangin na si ding uh hi. Pasian bia a a om laitaka kithat cih mawk pen a thungetna uh Pasian in za het lo hi, a mawhna uh hi ci-in ah tu laitak hileh vuiphan tamate nuam mahmah ding hi. Itna nei lo Pasian nasem hon khat zong nuam lai dep ding hi. Ahi hangin Jesu in tua Pasian a biak laitaka a kithatte pen a mawhna hang uh hi lo hi ci ngiat hi. Siloam tuibempi gei-a tausangpi pukin a denlup mite pen Jerusalem ah a teng a dangte sangin a mawhna liatzawk manin a kidenglum, a si, a khansihsa na uh hiam? Hi kei, hi lo hi. Jesu in ci ngiat hi. Sihna pen mawh thaman a si ding hileh nang zong hing peuhmah lo ding. Hehpihna hanga kinungta. Sia Do Khup a mawhna om loh manin COVID-19 natna panin ah a dam hi zenzen lo. Hehpihna a ngah hi. Ute naute, hehpihna na tel semsem leh na nuntakna itna tawh kidim ding, na gamtatna hoih tektek ding bek hi. Mawhna thaman a si ding hileh nang zong hing lo ding. Nang zong hing lo ding. Mihing lungsim pen kisia. A diakin ah ei Protestant pawl bang Pasian nasem zi nei vive, mawh theihna lungsim nei, numei tawh mawh thei, Zan thapai-a zite kawimawh, a zingte bangmah a ci lo banga hak gehgah a thu gen, kamsang hing khawng ci, pastor hing ci, evangelist hing ci-in ah hak gehgah a thu gen. Leitungah ngaihsutna man lo, khuavalna a thanghuai ngaihsutna zong a nei thei. Zi nei het lo lamte zong pen mi muhna a siangtho hi-in ah, numei khat mawhnopna lungsim tawh na et leh na mawh zo hi ci ahih takteh, Topa in ah lungsim ECG zaih leh zi nei het lote zong tua a ong diam cih pen Topa bekin thei ding hi. A taktakin mihing tate pen a siangtho kuamah om lo hi. Siang lo hi. Jesu nangawn mihing a om laitakin ah siapha aw a kicih teh, ei, ei, siapha hong ci peuhmah kei uh, Pasian lo ngal a dik a pha om kei ci lai hi. Jesu naih kei leh a dik lua danin ah hak gehgah mawkmawk ken. Hehpihna tawh a nungta bek hi hang a, hehpihna hanga hih ciang a tung bek hi hang a, ei thalawh zawhna, i gamtat pha, i siantho zawhna hileh ni khat nangawn a nungta ding kuamah om lo hi hang. Mi a nu si, a pa si, a ta si, dah mahmah a lungtang kitam a, a kah laitak khawnga a mawhna hang hi cih khawng a mawk paupaute pen a taktakin zong lum uh zi theih lohna, mihing dana nuntak theih lohna hi-in ah, mi sihna khawng nuam mai cih khawng, ka kamsanna tangtun nang cih khawnga mi peuh a sih teh nuam pian mai cih khawng pen itna pa vet lo. Korin laikhak masa lian 13 a itna pa lo a kamsannate, kamtuam paunate, Topa dia kipia zo lua kisa, ei nangawn kihaltum a kithahna, sih ngamnate pen a mawknapi, a mawkna bek hi lo. Tua bangte i thugente, lasakte, thungette pen a bilaphuai zam le dal tuah banga mi bila a bilaphuai lel tawh kibang hi ci hi. I mite in hih za dong a tuah laitakin ah itna khahkhia lo, bangmah piakhia lo, mi teng mawhsak a thu na gengen leh nang pen Job i zetna tuah laitaka a hehnem thei lo Job lawmte tawh kibangin ah, a lawmte thu kigen nawn loin tua na mawhna hang hi a cihcih pa uh Job Pasian in thupha a zah tampi a piakna kigen in ah, na mawhna hanga cina na hi ve a cicite koi ah hing mang hiam cih kigen kha nawn lo hi. Nang mi mawhpa hi cei cin zawnah domto in tui sunga a paite thu pen kithei nawn lo. Midik a kici teng koi a miam ah a tun a banna kithei nawn lo. Zawnah Nineveh khuapi pianthak nanga a kizatna thu, Pasian nasem mawh nei cia a kipaipa thu, a lawhcinna tangthu Lai Siangtho in ciamteh hi. Moses mawh nei hi ci-a a zahpih Miriam phak hi. Koi ciang tung hiam kithei kei. Moses thu tuni dong kigen cim nai lo hi. Makai hoih in leitung pilna lamte nangawnin ciamteh in sin uh hi. Ute naute, Pasian nasemte lunggim laitak dong tuah laitaka a mawhsak thapai-a na pan leh hehnem thei lo Job lawmte tawh kibang ding cina, ni khat nite tua na gengente a kilaptohna galet giugiau lel ding. Zawnah nang mawh ceih cia tui sunga a pai dekte koitak tung kithei nawn kei. Zawnah a lawhcinna kiciamteh hi. Mosi a lawhcinna kiciamteh hi. Pasian nasemte gentheihna, dongtuahna, sihna khawng peuh a mawhna hang hi mawk cih ken, mawhna hang hi leh nang zong hing kei ni teh Jesu in ah limtakin hong hilh hi. A mawhna hang hi lo hi Jesu na cih khit nungsang, Jesu sang lian zaw lo naih teh um lel in. Tua hi in ah i minam bupin hih zah a dong a tuah laitakin ah a gensia lampang, a khasiasak lampang hi lo in ah, sum le pai tawh a huh, tha le ngal tawh a huh, thungetna tawh a huh, kamzol kamnem tawh hehnepna a pia thei Pasian tanu tapate i hih ding Topa deihna hi. Tua ahih manin ah teci panna hong pia Topa tungah ka lung a dam mahmah a, hih banga thu i la kong tai giapgiap pen zang thei na hih manun ah pawlpite zong a pawlpite a huh kei leh na pawlpi uh taisan lel un ka cih pen tun pawlpi khempeuh in ah a pawlpi mite hong huh ziahziah in ah oxygen bang pawlpite in hong vaihawm ahih manin ah tun ah Sia Do Khup kiangah oxygen ngen pen tawm mahmah ta. Kei ka tawldam mahmah hi, ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin ka mipihte pen nong mudah phial zongun a tai tham mah hi lel ei, a hilh tham mah hi zaw lel ei ci-in ah kei ka lungdam mahmah. tua banga pawlpite mawhsak a ci man pawlkhat in zong tun a hanciam pen in ah pangaih mon in ah ka lungdam mahmah hi. Tua in ah tu zingin zong tangkhatui zong tawmkhat awm kha i hih manin ah mailamah i phattuam nading hi ngel ding, teci panna zak kik ding hi hang ci-in ah ka lungdam hi. Hong damsak damna Mangpa i Topa Jesu in ah minthanna pahtawina khempeuh tang khin ta hen.